פיין, אונז האלט מיר דא מלכים בית כ"ד צום סוף, י"ח. אונז האמיר געזען אז נבוכדנצר האט, די עבדי נבוכדנצר האבן געלייגט siege אויף ירושלים, זיי האבן גענומען יכניהו אין גלות, דאס הייסט גלות יכניהו. גלות יכניהו, וועט מען שוין זען יעצט, איז דרייצן יאר פאר חורבן ירושלים. און אין גלות יכניהו איז געגאנגען די, ערשטנס די קעניג יכניהו, צוזאמען מיט יכניהו איז יכניהו געווען איינגעשפארט אין בבל, איז געווען דארט א עבד למלך בבל און ס'איז דא documents וואס האבן survived פון די archives פון נבוכדנצר וויפיל עסן מ'האט געשיקט פאר יכניהו מיט זיינע חברה, איך האב עס נישט, אפשר מארגן וועל איך עס ברענגן די פונקטליכע זאכן מ'וועט זען אינעווייניג. documents אדער שטיינער? עס איז שטיינער. שטיינער. so האבן זיי געגעבן ווייניג צו עסן? ניין, ניין, נארמאל, פארקערט, זעט אויס אפילו מכובד'יג, זעט אויס ער געהאט א געוויסע מעמד דארט, ער איז געווען א קעניג וואס מען האט אונטערטעניגט, אבער פארקערט, ס'איז געווען I guess אין די best interest פון די בבלים אים נישט אינגאנצן צו צודריקן, ער איז געווען דארט מיט מיט אלע זיינע חשוב'ע מענטשן, פארקערט, די שאלה איז ווי אזוי אין יענע צייטן אין יענע בקיצור, ס'איז די זאכן vary ען based אויף וואס די עבירה פון די מענטש איז געווען און פונקטליך וואס. על כל פנים, איז יכניהו איז אין גלות אין בבל, נבוכדנצר האט גענומען זיין פעטער מתנאל, מתניהו, מתניה, און ער האט אים געגעבן א נייע נאמען צדקיהו, און ער איז קעניג אין ירושלים. און ער האט פארשטייט זיך אונטערטעניגט אונטער נבוכדנצר. בן עשרים ואחת שנה צדקיהו במלכו, ער איז 21 יאר אלט, ואחת עשרה שנה מלך בירושלים איז געווען קעניג אין ירושלים 11 יאר. פיין, ושם אמו חמוטל בת ירמיהו מלבנה, so יעצט קען מען שוין חמוטל בת ירמיהו מלבנה, ווייל זי איז די מאמע פון, נישט יהויקים, פון יהואחז, יא? אונז האבן איר שוין באגעגנט. יא. זי איז די מאמע פון יהואחז. so so יהואחז האט געהאט א ברודער וואס הייסט, היינט הייסט ער צדקיהו. ויעש הרע בעיני השם ככל אשר עשה יהויקים. כי על אף השם היתה בירושלים וביהודה עד השליך אותם על פניו, וימרוד צדקיהו במלך בבל. so די פסוק דארף מען ליינען backwards. וימרוד צדקיהו במלך בבל, so צדקיהו האט מורד געווען במלך בבל, so again ווי ער איז יארן לאנג, ער בעצם איז אונטערטעניגט אונטער נבוכדנצר, יא, נבוכדנצר האט איבערגענומען ירושלים, ס'איז געווען א siege, מ'האט גענומען יכניהו, מ'האט געשטעלט צדקיהו, מ'האט געטוישט די נאמען, און יעצט איז ער א puppet king אונטער נבוכדנצר, און יעצט האט ער מורד געווען אין מלך בבל. עסטו פרעגן מה ראו לשטות זה? וואס טראכסטו? ער האט, אונז האבן דאך שוין פריער געזען אז ס'נישט דא צו וועם צו גיין אפילו, יא ווייל אין ירמי' שטייט מער באריכות אז ער איז געגאנגען פאר cover איז ער געגאנגען מאכן א alliance מיט מצרים, אבער אונז האבן דאך שוין געזען אז פרעה נכה, פרעה whoever ס'איז איז איינגעשפארט אין זיין לעכעלע דארט אין מצרים, איז מה ראו לשטות זה צו גיין קעגן נבוכדנצר, וואס נבוכדנצר איז מושל אין די גאנצע Near East. זאגט דאך די פסוק, בעצם עס מאכט נישט קיין sense, נאר לב מלכים ושרים ביד השם, אז די אייבערשטער בעצם, אז וואס? אז כי על אף השם היתה בירושלים וביהודה, עס איז געווען א חרון אף פארן אייבערשטן, און עד השליך אותם על פניו, און וועגן דעם וימרוד צדקיהו במלך בבל. אזוי ווי איך האב עס געזאגט, אבער אבער בעצם איז נישט, ווייל בעצם איז עס backwards. ווייל, בקיצור, איז ער כאילו ליין די פסוק און זעהן ס'איז אביסל א שווערע פסוק אין די דקדוק. פיין. וימרוד צדקיהו במלך בבל, און מ'דארף דא פארשטיין, און די נביא האט גרויסע טענות אויף צדקיהו, אז ס'ליגט אין דעם א חילול השם אויך, ווייל יעדער איינער נשבע בשם זיין גאט, און להבדיל א גוי, וואס איז די idea פון שווערן בשם בשם א גאט? אדער בשם א monarch, חי פרעה, אדער חי השם, להבדיל, אדער בשם אן עבודה זרה, ווייל ס'איז דא א געוויסע, א געוויסע. honor וואס א מענטש שווערט אויף אויף יענץ, און יעדער איינער פארשטייט אז ס'איז מיך סאך גרינגער צו טון whatever it is און נישט מחלל זיין יענץ. יא, איינער וואס האט א געוויסע honor און א געוויסע code of morals איז ס'דא געוויסע זאכן וואס ער גייט נישט מחלל זיין. און ווען איינער שווערט בשם א גאט איז און ס'איז acceptable צו אלע מענטשן ווייל איך פארשטיי אז אויב דו שווערסט בשם דיין גאט און איך מאך מיט דיך א deal און איך ווייס אז ס'איז נישט דא נאך עפעס אין דיין value system וואס איז אזוי חשוב צו זיך ווי דיין גאט און ממילא איך וועל נעמען דיין ווארט פאר דעם. דאס איז די סיבה פארוואס ווען צוויי אידן קומען אין בית דין און מ'שווערט מיט תפילין מיט א ספר תורה בנקיטת חפץ און מ'שווערט בשם השם אז ס'איז נאמן. פארוואס איז עס נאמן? אפשר זאגט ער ליגנט. נאר ס'איז self understood אז ס'איז דא אזוי ווייט ווי איינער גייט גיין פאר געלט, right? ס'איז דא ס'איז דא א פלאץ ווי ער גייט זיך אפשטעלן. אן דעם אז ס'איז שרעקעדיג און ס'איז דא א עונש. די עונש איז נאכדעם. ס'האט נישט מיט די עונש. ס'האט מיט ס'איז ס'איז basic. יעצט ס'דא מענטשן וואס שווערן לשקר, יא, לא תשא שם עליך לשווא. און וועגן דעם איז אזוי חמור, וועגן דעם איז אין עשרת הדיברות. וועגן דעם ווייל ווייל ס'איז שפיץ חיל אז אויב יעדער איינער זיך סומך אויף דעם אז דאס איז די העכסטע זאך אין די וועלט, און דאס איז עפעס וואס דו גייסט נישט שווערן בשם השם לשקר, און ס'שטעלט זיך אויס למעשה דו האסט יא געשוואוירן לשקר, דאס איז א חילול השם שאין כדוגמתו. וועגן דעם איז, וועגן דעם מצד אחד איז בשמו תשבע איז אז איז א מצוה, ס'איז א מצוה אין די תורה. און אין די סדר פון די רמב ם, וואס די רמב ם אין ספר המצוות רעכנט אויס די די מצוות עשה אין די order פון importance, נישט אין די נישט אין די נישט אין די סדר פון די תורה. די חינוך למשל הייבט אן פריה ורביה, גיד הנשה, יא ער גייט על הסדר ווי זאכן ווערן ברית מילה, זאכן ווערן ווערן mentioned אין די תורה. די רמב ם נישט אזוי, די רמב ם הייבט אן מיט ידיעת השם, אהבת השם, יראת השם, הייבט אן מיט תפילה, אין אין די so to speak אין די אין די order פון פון importance. בשמו תשבע פון די ערשטע מצוות אין רמב ם. ווייל בשמו תשבע איז בעצם א מענטש זאגט אז דאס איז ביי מיך די הייליגסטע, ווען א מענטש שווערט בשם השם און ער זאגט אז, זאגט ער מיט דעם אז דאס איז די הייליגסטע זאך אין די וועלט, דאס איז ביי מיך די העכסטע זאך וואס קען נאר זיין. און דאס איז בעצם א געוויסע קידוש השם. ווען איינער איז מורד, ווען איינער איז בוגד אין א שבועה וואס ער האט געשוואוירן בשם השם, דאס איז ממש די ארגסטע זאך אין די וועלט. איז וועגן דעם חזל האבן גרויס טענות, נישט חזל, ירמי' הנביא האט גרויס טענות אויף צדקיהו ווען ער האט מורד געווען במלך בבל, אז נישט סתם ער האט מורד געווען במלך בבל, אבער ווען איך שווער בשם השם און דו שווערסט בשם דיין געטשקע און איך האב I went back on my word, איז א גרויסע פראבלעם. Anyway, ס'איז חוץ פון עס זיין א stupid move בעצם, political move, אין geopolitics איז דאס נישט געווען קיין קלוגע move, און דאס בעצם זאגט די נביא אז דאס איז געווען על אף השם היתה בירושלים בידו עד השליכו אותם על פניו, עס איז בעצם נאך א step אין די וועג ווי די אייבערשטער ווארפט אוועק כלל ישראל אין גלות. ויהי בשנת התשיעית למלכו, עס איז שוין ניין יאר קעניג, און בחודש העשירי בעשור לחודש בא נבוכדנצר מלך בבל הוא וכל חילו על ירושלים, ויחן עליה ויבנו עליה דואג סביב. So ער האט מורד געווען, עס הערט זיך אויס ער האט מורד געווען א שטיק צייט און I guess נבוכדנצר האט נאך גארנישט געטון, ער איז געווען busy מיט אנדערע זאכן, און whereas פריער האט מען געזען ווען מ'איז געגאנגען קעגן יחוניהו איז נבוכדנצר נישט געקומען, דעמאלטס איז נאר געקומען עבדי נבוכדנצר, וואס שטייט דארט אין די פסוק? בעת ההיא עלו עבדי נבוכדנצר מלך בבל ותבוא העיר במצור, און ויבן, און נאכדעם שטייט ויבן נבוכדנצר מלך בבל אל העיר ועבדיו צרים עליה, איז משמע דארט אויך ועבדיו צרים עליה איז די משמעות דארט אין די פסוקים און אזוי זאגן חזל אז נבוכדנצר איז נישט געווען דארט. דא קען זיין, דא איז אביסל יא משמע, אז בא נבוכדנצר מלך בבל הוא וכל חילו, אז זיי די מען גייט קעגן צדקיהו וימרוד ער האט ער האט ער האט מורד געווען, נאכדעם איז נבוכדנצר געקומען דאס איז די ניינטע יאר פון צדקיהו, דאס איז שוין ניין יאר נאך גלות יחוניהו, און ס'איז דא א siege, און ער בויט ויבנו עליה דואג סביב, א דואג איז וואס מען בויט, דאס איז siege engines מיט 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 פארשידענע זאכן ארום דעם וואס מען זאל קענען פון דארט אריינווארפן זאכן אין די שטאט און eventually צוברעכן די חומה, ותבוא העיר במצור, און יעצט פון די ניינטע יאר ביז די עלעפטע יאר, עד עשתי עשר שנים למלך צדקיהו, פון די ניינטע יאר ביז די עלעפטע יאר איז געווען א מצור. איז עשרה בטבת? אה, בחודש עשירי בחודש לחודש עשרה בטבת, יא I'm sorry איך האב עס נישט אויסגעשמועסט, דאס איז עשרה בטבת, און וועגן דעם פאסט מען עשרה בטבת, און און די date ווערט נאכאמאל דערמאנט אין יחזקאל, יעצט יחזקאל איז נישט דא, יחזקאל איז אין בבל, און יחזקאל זאגט אז מען זאל געדענקן די טאג ווייל דאס איז די טאג וואס סמך מלך בבל אויף ירושלים. ותבוא במצור עד עשתי. עשרה שנים למלך צדקיהו, ס'איז צוויי יאר basically געווען א siege, צוויי א האלב יאר, בתשעה לחודש, די ניינטע טאג אין חודש, וועלכע חודש שטייט נישט, און אין ניין, דאס איז נישט תשעה באב, דאס איז אין ירמי' שטייט אז דאס איז ט' תמוז, so ט' תמוז איז א חודש פאר תשעה באב, ט' תמוז צוויי יאר, צוויי א האלב יאר נאכדעם וואס איז דא די, נאך די siege איז, ס'איז נישט צוויי א האלב יאר, ס'איז אכצען חדשים נאכדעם, איז איז דעמאלטס איז געווען די ויחזק הרעב בעיר ולא היה לחם לעם הארץ, שוין נישט געווען קיין ברויט פאר די עם הארץ, ותבקע העיר, און זיי האבן שוין נישט געהאט קיין כח צו fight ן לכאורה, און די חומה האט זיך אויפגעבראכן, וכל אנשי המלחמה זענען אנטלאפן, דער פסוק איז געשריבן זייער נישט קלאר, דער פסוק איז כמעט געשריבן אזוי ווי איינער וואס actually לויפט אוועק און האלט אינמיטן שרייבן אינמיטן אוועקלויפן, so אבער על כל פנים דאס איז די imagery וואס דער פסוק דארף דיך געבן, so ותבקע העיר וכל אנשי המלחמה הלילה ברכי הלילה בלילה בעצם, הלילה דרך שער בין החומותיים, so עס איז געווען א געוויסע שער צווישן צוויי חומות, אשר על גן המלך, וכשדים על העיר סביב, וילך דרך הערבה. דער פסוק איז אזוי פארנעפלט אז אבער יעדער איינער פארשטייט וואס עס שטייט דא. so עס איז דא א bunch of pieces of information, ווייל מען רעדט פון אפאר אנדערע parties און די פסוק טוישט אפאר מאל אינמיטן. אבער איך מיין דער פסוק ברענגט ארויס די בלבול וואס איז געווען יענע נאכט. so אין יענע נאכט רעדט מען דא ט' תמוז, איז ותבקע העיר, וואס איז מיט שבעה עשר בתמוז? so, אדער שבעה עשר בתמוז איז נאר געווען בית שני, אדער שבעה עשר בתמוז איז געווען פון ט' תמוז ביז שבעה עשר בתמוז איז געווען, איך מיין די גמרא פרעגט, איך מיין ס'איז די חילוק צווישן בית ראשון און בית שני. anyway, איז ותבקע העיר, ותבקע העיר, so די שטאט איז געפאלן basically, ס'איז געווען א מצור, ס'איז געווען א siege פאר אכצען חדשים, ס'איז געווען א הונגער, ס'איז נישט געווען וואס צו עסן, די עם הארץ וואס אונז האבן געזען ביז יעצט, עם הארץ מיינט די חשוב'ע מענטשן, יא, די עם הארץ האבן זענען געווען די וואס האבן ממליך געווען יהואחז, און די עם הארץ זענען געווען די וואס האבן געצאלט די שטייער פאר פרעה נכה, right? so די עם הארץ זענען די חשוב'ע מענטשן, I guess ווילאנג זיי האבן געהאט ברויט איז נאך געווען, I guess האבן זיי געקענט צאלן די mercenaries אדער די, זיי האבן געקענט feed ן די סאלדאטן whatever ס'איז געווען, יעצט ירושלים איז געווען אזוי הונגעריג מענטשן זענען געשטארבן פאר הונגער, און וואס דאס בעצם איז די primary function פון א siege, נאך אכצען חדשים איז עס געפאלן, ס'איז געפאלן איז וואס געשען אזוי, די פסוק described וכל אנשי המלחמה זענען לכאורה אנטלאפן הלילה, ווי אזוי? דרך שער בין החומותיים אשר על גן המלך, so ביי די גן המלך איז געווען א שער צווישן צוויי חומות, יעצט וכשדים על העיר סביב, so זעט אויס אזוי, די כשדים זיי זענען ארום די גאנצע שטאט, און I guess די בין החומותיים צווישן די צוויי חומות וואס דארט איז דא עפעס א וועג, I guess זיי האבן נישט detected די די פלאץ און ממילא דארט איז יעדער ארויסגעלאפן און דארט איז געווען א וועג ווי אזוי ארויסצולויפן אינדערויסן פון די שטאט אן דעם וואס מען זאל זיך expose ן צו די כשדים וואס זענען על העיר סביב. so די יא און וילך, לשון יחיד רעדט מען פשט פון די מלך, דרך הערבה. so זיי זענען געגאנגען צו די, so ס'איז דא אזוי, ס'איז דא אין די דרך המלך וואס לכאורה, so איך ווייס נישט ווי אונזער גרעסערע map איז, אבער דאס איז will make use מיט וואס מ'האט. so דאס איז ירושלים, דאס איז נחל קדרון. so דא דא א נחל, דא דא א א א א א valley. ס'איז דא נחל קדרון, לכאורה דאס איז די direction ווי ער גייט, ווייל ער גייט דרך ערבה, יא דאס איז די ערבה. so איז מ'גייט דא אראפ, so מ'גייט כיוון ים המלח, כיוון יריחו, so זיי גייען דא. זיי גייען דא. so לכאורה גייען זיי אדורך נחל קדרון, אזוי וואלט איך זיך פארגעשטעלט. אראפ, אראפ נחל קדרון. וואס? וואס א קליינע פיצי map? okay, אונז גיימער, אונז גיימער באקומען אונזער גרויסע map צוריק. האט גענוצט דעמאלטס א tunnel system? ס'איז, ס'איז אזוי, ס'איז דא א tunnel היינט וואס מ'איז מייחס צו, צו, צו צדקיהו אוועקלויפן, ווייל ס'איז דא בעצם א געוויסע tunnel system. חזל זאגן אז ס'איז געווען א tunnel וואס איז געגאנגען זייער זייער ווייט. so די וואסער איז, איז חזקיהו'ס וואסער. אבער כ'ווייס נישט, so די so דא איז. וואס מיינט כשדים? וואס מיינט די כשדים זענען א people, זענען א people וואס די בבלים און די כשדים, so די כשדים זענען נישט די בבלים, אבער זיי זענען א people וואס זענען אונטער די כשדים, זיי זענען אונטער די בבלים, און eventually ווערן זיי גערופן בבל, נבוכדנצר, די גאנצע מלכות דארט איז כשדים basically. אברהם אבינו קומט דאך פון אור כשדים, יא? יעצט, אברהם אבינו קומט פון. בבל, יא, פון מעסאפאטעמיע, און I guess דאס הייסט כשדים, אור, יא, אור איז פון די עלטסטע שטעט אין די וועלט, קען זיין אפילו די עלטסטע, איך ווייס נישט, אור ממש פון די עלטסטע שטעט, שטעט אין די וועלט, anyway, איז. ווי זעמיר אונז? איז יעצט די מלך געגאנגען דרך הערבה, so זיי האבן געהאט א געוויסע tunnel system, בין החומותים אשר על גן המלך, די כשדים זענען busy אין די עיר סביב, און די מלך האט מצליח געווען צו אנטלויפן, אבער נישט פאר צו לאנג, וירדפו חיל כשדים אחר המלך, וישיגו אותו בערבות יריחו וכל חילו הנפוצים עליו, so יעדער איז אנטלאפן, יעדער איז געגאנגען אין יעדע direction, די וכל אנשי המלחמה הלילה זענען נתפזר געווארן, אפילו די ווערטער זענען נתפזר געווארן, יא, so יעדער איז אנטלאפן, each to their own, מ'האט געלאזט די קעניג exposed אליין, I guess everyone read the writing on the wall, יעדער האט פארשטאנען אז ס'איז נישט דא וואס צו protect ן, דא איז א שאד די צייט, די כשדים זענען נאכגעלאפן, מ'האט געכאפט צדקיהו אליין exposed, אלע סאלדאטן, אלע אנשי חיל זענען נישט דא. און by the way, mind you, דאס איז אלץ דלת העם וואס מען רעדט דא פון, right? ווייל די געלונגענע חברה, די חרש והמסגר מיט די אנשי חיל 7000, 10,000 זענען שוין נישט דא. so מען רעדט דא פון די דלת העם, so מען רעדט דא ממש פון די bottom of the barrel, מען רעדט נישט פון די מורא'דיגע, I guess וועגן דעם זענען זיי אוועקגעלאפן. די עכטע, די Navy SEALs וואלטן געבליבן. די די עכטע, די די. עס איז אויך described עמי הארץ דא. וואס? זיי זענען געווארן די נעקסטע level. זיי זענען געווארן די נעקסטע עמי הארץ, יא. ויתפסו את המלך, זיי האבן געכאפט די קעניג, ויעלו אותו אל מלך בבל רבלתה. so, נבוכדנצר איז דארט, so, די רבלה, דאס איז די שטאט I guess, ווי ווי מען זיצט, דער וואס איז אין קאנטראל, ווייל דארט איז, דארט איז יאשיהו, ווי איז יאשיהו געהארגעט געווארן? איין מינוט, ווי איז יאשיהו געהארגעט געווארן? יאשיהו האט געוואלט טרעפן אין רבלה, ויתרוהו פרעה נכה ברבלה בארץ חמת. so I guess דאס איז געווען די seat פון דער וואס האט געהאלטן די power אין יענע צייט, מסתמא strategic location, איז נבוכדנצר זיצט דארט, זוי ווי פרעה נכה פאר אים, און מען האט אהין געברענגט צו אים'ן צדקיהו, וידבר איתו משפט. דבר איתו משפט מיינט מען האט גערעדט תכלית. ער האט אים אנגעשריגן פארוואס ער האט מורד געווען אין זיין שבועה און האט אים געזאגט אלע, מען האט געמאכט א trial basically, מען האט אים אראפגעלייגט אלע קלאגעס קעגן אים, ואת בני צדקיהו שחטו לעיניו, מען האט געהארגעט זיינע קינדער, מען האט זיי גע'שחט'ן, און נבוכדנצר אליין קען זיין, אזוי משמע די פסוקים אין ירמיה, און נבוכדנצר אליין האט זיי געהארגעט, אליין גע'שחט'ן אין front פון צדקיהו, ואת עיני צדקיהו עור. און נאכדעם האט מען אים בלינד געמאכט. basically איז די לעצטע זאך וואס דו גייסט זען אין דיין לעבן. די לעצטע זאך וואס ער האט געזען איז געווען ווי מען שעכט זיינע קינדער, נאכדעם האט מען אויסגעשטאכן די אויגן. ויסירוהו בנחושתים ויביאוהו בבל, מען האט אים גענומען קיין בבל, צוגעבינדן און shackle ד, אזוי האט מען גענומען צדקיהו צו בבל. יעצט, מיט דעם האט מען געהארגעט די heirs to the throne פון מלכות בית דוד. יא? so יעצט, א continuation איז שוין נישט דא. שוין נישט דא קיין מלכות בית דוד. מען האט געהארגעט די נעקסטע דור. so מען האט געהארגעט די נעקסטע דור, און ס'איז tragically אזוי symbolic אז מען האט זיי מען האט זיי געהארגעט אין ערבות יריחו, מען האט זיי געכאפט אין ערבות יריחו, ווייל אין ערבות יריחו איז כלל ישראל אריינגעקומען קיין ארץ ישראל, און מען דארף דא פארשטיין אז אונז זעמיר דא, אונז מאכן מיר דא צו א מעגל, ס'איז דא א סגירת מעגל דא, כלל ישראל איז אריינגעקומען אין ארץ ישראל אין ערבות יריחו מיט גרויסע חלומות, מען גייט בויען, מען גייט טון, עס גייט זיין א פאלק, איש תחת גפנו איש תחת תאנתו, מען גייט דינען די אייבערשטער, מען גייט דינען נאר די אייבערשטער, עס זאל זיין א בית המקדש, עס זאל זיין א מלך, אלעס, עס זאל זיין מורא'דיג, יא, שלש מצוות תביא, למנות למלך, דאס בית הבחירה, לאחר זרע של עמלק, עס גייט זיין מורא'דיג. אז דאס איז די attitude ווי כלל ישראל קומט נאך יהושע אריין אין ערבות יריחו. און אין יענע ערבות יריחו כאפט מען, איך ווייס טויזנט יאר שפעטער, כאפט מען, יא, מען כאפט דעם מלך מיט זיינע קינדער, און נישט קיין גרויס צדיקים אויך נישט, און ס'איז די tragic end פון פון די גאנצע vision פון פון די projection פון וואס מען האט געוואלט דא, אבער מ'האט נאכנישט געענדיגט. בחודש החמישי בשבעה לחודש, דאס איז ז' אב, היא שנת תשע עשרה שנה למלך נבוכדנצר מלך בבל באנו נבוזראדן רב טבחים, so וואס מיינט רב טבחים? so יעצט קען מען רב טבחים, ווער נאך איז רב טבחים? פוטיפר. וואס מיינט רב טבחים? so רב טבחים קען מיינען צוויי זאכן, אדער קען עס מיינען די head of the kitchen, די head chef, די master, די די, אזוי ווי ס'איז דא א שר המשקים, א שר האופים, איז דא א שר הטבחים. אבער סאך מער מסתבר איז די טייטש פון די תרגום אונקלוס און תרגום יונתן. דאס איז די די royal executioner בעצם, ער איז די ער איז די טבחים און די אזוי טייטשט ער דא רב קטלאי, אזוי די butcher ממש די butcher אזוי טייטשט אונקלוס אויך. so, בא נבוכדנצר רב הטבחים, עבד מלך בבל ירושלים. יעצט יעצט פארשטייסטו, מ'האט אים גערופן דא, מ'האט גערופן די royal executioner, ער sound דא סאך מער ווי א executioner, ער איז דא דער וואס פירט אויס ממש אזוי ווי די butcher, יא, אזוי ווי אזוי ווי סאדאם האט געהייסן די butcher, און אזוי ווי די כ'ווייס נישט ווי האט געהייסן דער פון איראן, דער וואס איז געשטארבן אין די העליקאפטער געהייסן די butcher, די אלע אראבער אלע זענען פארשידענע butchers, ווייל זיי האבן אלע געטון די זעלבע ענין, יא, זיי אויסגע'שחט'ן גאנצעטע שטעט, so מ'דארף אויס'שחט'ן א גאנצע שטאט האט מען געברענגט נבוזראדן, איז נבוזראדן האט מען גערופן און וישרף את בית השם, ער האט פארברענט די בית המקדש ז' אב, ז' אב, און און דארט שטייט י' אב, די גמרא פרעגט שוין די סתירה, די גמרא זאגט בעצם עס האט געברענט פון ז' אב ביז י' אב, בקיצור די חורבן האט גענומען פון ז' אב ביז י' אב, מען האט חורבן געמאכט, ארויסגענומען, דארף שטיין, די חורבן הייבט זיך נישט אן ווען מען פארברענט, מען פארברענט נאר נאכדעם וואס מען האט ארויסגענומען אלץ וואס מען דארף ארויסנעמען. right so אלע גוטע זאכן גייט מען ארויסנעמען, די פראבלעם איז די גוטע זאכן האט מען שוין ארויסגענומען, ווייל ער האט שוין ער האט שוין גע ransack ט, ער האט שוין גענומען די כסף מיט די זהב האט ער גענומען גענומען יכניהו, so ער האט שוין גענומען אלע גוטע זאכן וואס איז דא צו נעמען, אבער אבער עס איז נאך דא זאכן, און so ז' אב קומט אריין אין בית המקדש, וישרף את בית השם ואת בית המלך ואת כל בתי ירושלים ואת כל בית גדול שרף באש, so ער האט פארברענט די בית השם מיט די בית המלך מיט יעדע בית גדול מיט אלע כל בתי ירושלים, so יעדע פלאץ of any importance און any significance האט האבן זיי פארברענט און חרוב געמאכט די גאנצע שטאט, by the way ס'איז זייער פאסיג, זייער poetic, זייער tragic, אז די בית השם און די בית המלך וואס שלמה המלך האט געבויט ביידע צוזאמען, שלמה המלך האט געבויט די בית השם און די בית המלך צוזאמען, און ער האט געבויט און זענען חרוב געווארן צוזאמען, ווייל זיי קומען צוזאמען, די בית המקדש קען נאר שטיין ווען ס'איז דא א בית המלך. עס איז א זאך וואס מען האט גערעדט פון אנהייב מלכים, ווייל ס'איז נישט דא קיין בית המקדש, די אייבערשטער האט נישט בוחר געווען אין א בית המקדש ביז ס'איז געווען א succession פון מלכות. די צוויי זאכן גייען צוזאמען, די מלכות די בית המקדש, די statement פון די בית המקדש איז אז ס'איז דא א אוהל, א משכן, וואס דאס מיינט אז די אייבערשטער איז שורה אין כלל ישראל as a whole, so די מען קען טראגן די משכן ווי מען וויל, איז דא א היתר הבמות, by definition איז דא א היתר הבמות, ווייל ווייל ס'איז נישט קיין, ס'איז נישט פשט אז די אייבערשטער איז שוכן דא און נישט דארט, א משכן איז נישט שולל א אנדערע פלאץ, א משכן מיינט אז די אייבערשטער ואתהלך, יא, ואתהלך עמם במאהלים במשכן, די אייבערשטער גייט, די אייבערשטער איז מתהלך צוזאמען מיט כלל ישראל, די אייבערשטער גייט צוזאמען מיט כלל ישראל, ווען די אייבערשטער גייט איז אמאל איז די שופט פון שבט נפתלי וועט ער מאכן דארט א משכן, אמאל איז עס שכם וועט מאכן דארט א משכן, בקיצור די משכן קומט די משכן גייט, נוב וגבעון, נישט קיין חילוק וואו ס'איז, די משכן וועט גיין צוזאמען מיט כלל ישראל דארט וואו ס'גייט. ווען ס'איז דא א מלך איז פשט אז די אייבערשטער אז כלל ישראל, די ברית וואס די אייבערשטער האט מיט כלל ישראל, די אייבערשטער האט א ברית מיט א people, און די people זענען represented ביי א אפיס פון א מלך, און ס'גייט מיט succession דור אחר דור, און ס'איז דא א capital אין ירושלים, דעמאלטס איז פאסיג אז די אייבערשטער אויכעט האט א בית עולמים וואס דארט כביכול איז די אייבערשטער, און די צוויי זאכן קומען צוזאמען, וועגן דעם שלמה המלך וואס ער איז די ערשטע מלך בן מלך, נאר ער קען בויען די בית המקדש, און און ווען ער בויט די בית המקדש בויט ער לעבן דעם צוזאמען מיט דעם א בית המלך, ער בויט א בית המלך מיט א בית השם איז ער ווערן חרוב די זעלבע טאג אויך. ווייל מלכות בית דוד ווערט חרוב צוזאמען מיט די בית המקדש. ווייל די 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 ס'איז ס'איז צוויי ס'איז צוויי זאכן, ס'איז צוויי ס'איז צוויי זאכן וואס זענען two sides of the same coin. ואת חומת ירושלים סביב נתצו כל כשדים אשר רב הטבחים. so, זיי האבן חרוב געמאכט די חומות, מיט אלע גרויסע הייזער, מיט די בית המקדש, מיט די בית המלך, ואת יתר העם הנשארים בעיר, ואת הנופלים אשר נפלו על המלך בבל, ואת יתר המון הגדיל נבוכדנצר רב הטבחים. so, basically וואס שטייט דא איז, אז די וואס איז איבער, אז מען האט גענומען אין גלות, א, וועם האט ער גענומען אין גלות? די חברה וואס זענען אנטלאפן, די זענען די נופלים אשר נפלו על מלך בבל, זענען מענטשן וואס זענען אנטלאפן, די יתר ההמון, און די יתר העם הנשארים בעיר. so די מענטשן וואס זענען געבליבן אין שטאט, I guess זיי זענען מענטשן וואס האבן, וואס זיי, זיי זענען געבליבן, זענען נישט אנטלאפן. נאכדעם איז דא די חברה וואס זענען געווען אין די שטאט וואס זיי זענען אנטלאפן, וואס זיי, וואס זענען יא אנטלאפן, און די יתר ההמון, זיי האט ער גענומען אין גלות. so מ'האט יעדעם גענומען אין גלות basically, די מענטשן זענען געלאפן, די מענטשן זענען געבליבן, יעדער גענומען, חוץ פון דלת הארץ. so דאס איז שוין, יא, אין אין קדשים איז דא די קאנצעפט פון דלי דלות, יא, ס'איז דא ד', יא, ס'איז דא, ס'איז דא א, ס'איז דא א, ס'איז דא א עולה ויורד, יא, נאכדעם איז דא א מנחה, קיצור ס'איז דא דלי דלות. דאס זענען שוין ממש די, די דלי דלות זיי האט מען געלאזט. so מ'האט געלאזט ממש די די absolute nobodies, זיי האט מען געלאזט פשוט צו האלטן די לאנד, ווייל שאהו יקר שער, מ'קען נישט לאזן ליידיג, עס לאזן ליידיג איז מ'לאזט דארט מענטשן זיי זאלן ארבעטן, ווייל זאלן זיי ארבעטן יעצט אין די פעלדער און די און דאס איז tax revenue, ס'איז א שאד, יא, דו האסט גוטע fertile land, איז האט מען זיי געלאזט, און מדלת העם הישר עבד בכם לכרמים וליוגבים, אז זיי זאלן מאכן וויין, זיי זאלן מאכן whatever ס'איז דא צו מאכן, און פאר industry, פאר industry האט מען געלאזט blue collar חברה וואס זיי זענען געווען אפילו נישט די געלונגענע blue collar, ממש מען רעדט פון די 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 אמת'ע מענטשן וואס זענען געווען ווערד slave labor, איז זיי האט מען גענוצט פשוט צו מאכן industry, צו מאכן tax, צו מאכן דאס, און זיי האט מען געלאזט, מענטשן וואס there's no way זיי גייען קענען אויפהייבן די קאפ. יעצט גייען מיר צו די וואס מען האט ransacked דא, את עמודי הנחושת אשר בית השם, ואת המכונות ואת ים הנחושת אשר בית השם שברו כשדים וישאו נחושתם בבלה, אלע זאכן וואס זענען געווען פון קופער, די גרויסע ריזיגע יכין ובועז, די ריזיגע עמודים וואס איז געווען אין די בית המקדש, וואס זיי האט מען נישט גענומען ביז יעצט, נישט געווען קיין סיבה צו נעמען ביז יעצט, אבער יעצט, שוין נישטא קיין זהב, נישטא קיין כסף, וואס איז יא דא? ס'איז דא די נחושת, נחושת האט מען גענומען יעדע זאך וואס וואס גלאנצט, יעדע זאך וואס איז געווען נחושת האט מען גענומען, so די ים, די אקסן וואס זענען אונטער די ים האט מען שוין גענומען לאנגע צייט צוריק, דאס האט אחז אוועקגעשיקט שוין צו תגלת פלאסר, אבער אבער די עמודי נחושת אשר בית השם, ואת המכונות, דאס זענען געווען די זאכן וואס די כיור, די כיורים זענען געשטאנען, ואת ים הנחושת אשר בית השם, שברו כשדים וישאו נחושתם בבלה, ואת הסירות ואת היונים ואת המזמרות ואת הכפות וכל כלי הנחושת אשר עשו העם, לקחו אלע כלי שרת, ואת המחתות ואת המזרקות אשר זהב זהב ואת כסף כסף ולקחו שר הטבחים וואס איז געווען נאך אביסל מחתות מיט מזרקות פון זהב און כסף זיי האבן אויך גענומען, העמודים שניים, די גרויסע ריזיגע עמודים דאס איז יכין און בועז, הים וואס הנ"ל וואס מען האט שוין גערעדט האחד, והמכונות אשר עשה שלמה לבית השם לא היו משקל לנחושת בכל כלי המים, עס איז געווען אזויפיל נחושת, שמונה עשרה אמה קומת העמוד האחד, די ריזיגע עמוד וואס מ'האט פריער גערעדט פון איז געווען 18 אמות הויך, וכותרת עליו, ס'איז געווען אזא א הערר אויף דעם, א גרויסע קרוין, וקומת הכותרת איז געווען אליין שלש אמות, so דו רעדסט פון 18 אמות מיט דריי אמות פון די כותרת, און עס איז געווען א סבוך, דאס איז א netting פון קופער, ורימונים על הכותרת סביב, הכל נחושת, זה כלים לעמוד השני לסבכה, so ס'איז געווען די זעלבע צוויי identical 18 פיס, 18 אמות מיט נאך דריי אמות מיט א סבכה, מיט רימונים, עס איז אלץ נחושת, דאס איז חוץ פון די ים. שעות שלמה, און דאס איז חוץ פון די מכונות וואס איז געווען דארט, דאס אלץ האבן זיי גענומען קיין בבל. ויקח רב הטבחים את רוע, so again, וואס האט מען דא געטון? ער האט חרוב געמאכט, פארברענט די בית השם, די בית המלך, אלע גרויסע הייזער, אלע חשוב'ע buildings אין ירושלים מיט די חומה האט מען צובראכן. די עם פון ירושלים, די נופלים מיט די יתר ההמון האט מען אויך גענומען, מען האט איבערגעלאזט די דלות עם הארץ, זיי האבן די דלות הארץ, זיי זיי זענען איבערגעבליבן, יעצט אלע נחושת האבן זיי אויך גענומען, ויקח רב הטבחים את סריה כהן הראש, די כהן גדול, ואת צפניה כהן משנה, די סגן כהן גדול, ושלושה שומרי הסף, די דריי חברה וואס זיי זענען געווען אין טשארדזש פון די בית המקדש, געווען די chiefs of staff פון די בית המקדש, די חברה וואס זיי זענען געווען אין טשארדזש, זיי האבן זיי האבן זיי אויך גענומען. ומן העיר, און די מענטשן וואס זענען אין טשארדזש פון די שטאט, so דאס זענען געווען מענטשן וואס זענען אין טשארדזש פון די בית המקדש, מענטשן וואס זענען געווען אין טשארדזש פון די פון די municipal running די city, די mayor and co, איז אזוי, האט מען גענומען סריס אחד אשר הוא פקוד על אנשי המלחמה, so ס'איז געווען איינער וואס איז געווען אין טשארדזש פון אלע אנשי המלחמה אין די שטאט, וחמשה אנשים מרואי פני המלך אשר נמצאו בעיר, און זיי האבן נאך געטראפן פינף חברה וואס זענען געווען מרואי פני המלך, אזוי ווי מ'זעט אין אסתר, יא רואי פני המלך, רואי פני המלך זענען די חשוב'ע מענטשן וואס זיי זענען די רואי פני המלך, זיי זענען די עצה געבער, זיי זענען whoever זיי זענען, איז זיי די חשוב'ע רואי פני המלך, פינף פון זיי האבן מיר געטראפן, און זיי האבן מיר אויך גענומען, וסופר שר הצבא המצביא את עם הארץ, און די secretary of war, so ס'איז נישט די נישט די minister of war, ס'איז די secretary of war, די secretary to די minister of war, so וואס איז די function פון דער secretary, ווייל ער ווייסט אלעס, די מיניסטער ווייסט גארנישט, די מיניסטער deliver ט מיט די papers מיט די maps און ער מאכט די חשבונות, די secretary ער ווייסט פונקטליך ווי אלעס איז, ער ווייסט ווי די מענטשן זענען, ער ווייסט, ער איז אין א וועג א גרעסערע asset אפילו פון די עצם minister of war, ווייל ער ווייסט, ער ווייסט וויפיל מענטשן ס'איז דא, ער ווייסט וואו די resources זענען, ער ווייסט ווי זאכן זענען באהאלטן, ער האט די numbers, ער האט די data, so ער האט אלע data, וועגן אים וועגן דעם איז ער זייער א וויכטיגע מענטש, און וששים איש מעם הארץ הנמצאים בעיר, און פון די עם הארץ, I guess פון די whatever level פון עם הארץ איז געווען, איז 60 פון יענע חברה געווען, ויקח אותם נבוזראדן רב טבחים ויולך אותם אל מלך בבל רבלתה, און די אלע חברה האט מען גענומען צו די מלך בבל ויך אותם מלך בבל וימיתם ברבלה בארץ חמת ויגל יהודה מעל אדמתם. כלל ישראל איז געגאנגען אין גלות. אלע מענטשן וואס נבוזראדן האט געברענגט האט מען געהארגעט? יא. די גאנצע חברה? אלע אלע? ניין, so די original crew, די די יתר העם הנשארים בעיר, זיי האבן זיי גענומען קיין קיין בבל. זיי האבן גענומען קיין בבל. די כהן גדול, מיט די משנה לכהן גדול, מיט די שרים, מיט די דריי חברה. זיי האט ער געהארגעט צוזאמען, יא. ס'דא גענוג פאר ביידע. פיין, און מארגן איז דינסטאג, און נאכדעם גייען מיר אין אפאר קורצע פסוקים איז די סוגיא פון צום גדליה, איז די נעקסטע פאר פסוקים, און דאס וועלן מיר אוועקלייגן פאר נעקסטע מאל, מיר מאכן א גרויסע סיום אויף מלכים, די פראבלעם פון מאכן א גרויסע סיום אויף מלכים איז ס'איז זייער sad, ווייל מ'ענדיגט דא מיט די בית המקדש, און וואס אונז האבן נישט געליינט איז די צענדליגע הונדערטער טויזענטער murders און און אונס און און אלע מיאוסע די loot און די שטארבן פון הונגער און שטארבן פון יסורים און שטארבן פון נקמה, יעדע זאך וואס שטייט נישט דא, וואס שטייט אין אגדתות און מדרש איכה און וואס שטייט אפילו אין איכה אליין, רעדט פון די תקופה, right? איכה איז געשריבן געווארן אויף די situation, און ער רעדט פון די הונגער, עוללים שאלו לחם ואין, די אלע, די אלע, די אלע, איכה איז געשריבן געווארן אין די setting, ירמי' הנביא שטייט דא און ער רייסט, ממש דאס איז די, און וועגן דעם איז זייער נישט געשמאק צו מאכן א סיום אויף ספר מלכים, ווייל ס'איז א טראגעדיע, ס'ענדיגט זיך מיט אזויפיל hopes און אזויפיל dreams און אזויפיל, ס'ענדיגט זיך אויף א מורא'דיגע low point, so אונז גיימיר האבן זייער א hard time מאכן א סיום אויף מלכים, so מ'מאכט א סיום, מ'מאכט א סעודה מירצעשעם ווען מ'הייבט אן לערנען ספר יהושע. so א זכות די ספר יהושע, so מ'גייט ענדיגן מלכים, מ'גייט אנהייבן יהושע, מ'גייט אזוי צוריק צוריק, ס'איז זייער שיין, ווייל למעשה מ'גייט פון די end צוריק צו די אנהייב, so יעצט זעמיר אין ערבות יריחו און אונז האבן אין אונזער imagery פון ערבות יריחו זעט מען צדקיהו אינמיטן די נאכט ט' תמוז ביינאכט אוועק לויפן, און מען זעט ווי זיי לויפן אוועק, די אלע חברה וואס זענען געקומען cover ן פאר אים, זענען אלע אוועק געלאפן, ער בלייבט exposed און ער רייט אויף זיין פערד און ס'לויפן אים נאך די כשדים און די קלויזין, און ער דאס, און ער שטייט מיט זיינע קינדער און ער האלט זיי נאנט מיט זיין ווייב און מיט די קינדער און ער דאס, און אין יענע, אין יענע פלאץ, 900 יאר פריער, יהושע מארטשט אריבער די ירדן, אין ערבות יריחו, און ער קוקט, און די גאנצע פלאץ איז אפן, און די future איז אפן, און די ארון איז דארט. ס'איז מורא'דיג. מ'דארף גיין אויף די roller coaster. פיין. משולם.